Untuk duit punika, inggih, harus kayak punika. Sampun bicara riin, tirta pamungkasan sapunika. Malih bos-bos kaping untat. Inggih, sané mangkin tengkayang pun ketangan drué, inggih. Mangda sakadi nunas maduluran antuk genitri sapunika. Terus. Inggih, sané mangkin tangan kiwa drué, inggih, mangda kapikayunin sapunika, inggih. Tangan kiwa, tangan kébot sapunika, inggih. Saha raga sané wénten ring pikayun, ring angga sarira. Inggih, inggih durus. Durmani taler. becik bakti, tetapi becik melalui ke raos bicara ayu sané. Majeng ring Iratu Gede Sang Sari, utamanyané majeng ring prarapata panjang karya. Lalu, nggih, semua di dalam. Nggih. Om Swastiastu. Terus siap dia. Yo, jangan di badai deh. Jangan di badai kéné. Bah, bah, jauh. Nama, nama. Record tempe balera kayak dia mana. Kak baler tempe punya. Né tonjol gedé né. Wah, né, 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 né. Dah. Ampun daging Saraswati. Coba ngenangnya ya. Ngenangnya ya. Bukan waktu ngenangnya dia. Iya. Masih ini ya. Ini apa nih, Cek? Panitia. Setata ngemangguhang karahayuan lan karahajengan antuk ngaturang pangastungkara pada mati. Om Swastiastu. Inggih Iratu Prawartaka makasami sané wangiang. Rencana aris ring ngrincikan, aris kabénjang pungkur ri sampun sami manut omong-omongan baga sampun kabaos punika pinaka anggén kaputusan utawi gegamelan ring sajeroning pacang nyanggra karya druéné. Nah, aris sané sampun pinaka kaputusan utawi kasungkeman antuk prawartaka sami, kabénjang pacang anggén titiang kaputusan ring sidang pleno terakhir puniki. Aris ri sampun dados kaputusan, irika dados kaputus punika pinaka gegamelan ring sajeroning ngatun payayahan iraga ring sajeroning nyanggra karya agung, inggih punika Ngusaba Dalem lan Padusan Agung ring Pura Dalem Gedé, Désa Penarukan Peliatan. Ten ilekita ring sajeroning parum-paruman sané sampun kalaksanayang punika. Nah, nika aris anggén gegamelan ring sidang sané pacang kamargiang ring sidang pleno terakhir punika. Nah, nika duaning punika. Sané patut karincikan rahina sané mangkin nganinin indik kapertama ngamong indik tamiu, kaping kalih nganinin indik juru keamanan, kaping tiga juru dana punia, juru pitegep utawi juru saté, bagan, niki patut undang, napi sapunapi niki kénten, santukan pamangku taler niki pacang Atur titiang mayah-ayah, niki sapunapi. Niki nomor panitia niki sami, napa sapunapi niki, kénten. Nah, niki yén sami niki ampun magebogan jumlahnyané makuéh, santukan niki sakadi atur titiang walu, kan. Nah, sampun kagenah titiang nika ring balé, sampun kapancang tiang sami, kantos nomor urut. Jadi banggiang napi, banggiang napi dolén niki? Ten ngidang lebih nika kén 80 kan. Ten ngidang langkung kén 80, yang di sebelah barat itu. Berarti cuma ada nater nasib, Rewangen Basang Pertimbang nika, yén sabeh désa sareng tokoh, cuma bisa digiring ke wantilan. Tapi niki pun titiang masih memprediksi genah pemangku, wénten nika uling pelangkan merab, nah, mangkin panggil nika bangunan dengan rab labang, nika hanya dué nih kita. Mungkin alternatif lain titiang menahan kursi, ring ungkur pemiosan. Nah, nika pun mungkin kapasitasnya tidak lebih dari BPL. Nah, kita jangan niki undang niki, pang ten wénten opsian dipikir, nah, anu, pada ngospes undang ya, Pak Menteri, yang maaf niki ampun nika anggén dasar pola pang berpikirnya. Ngiring payah-ayah rahina mangkin puniki pungeling dumun. Durus ring panitia punika sané bénjang. Duaning puniki sampun Sadurung Ratu Ida Dané pacang budal, atur pigeling titiang. Asiki rama istri sareng sami nglingsirang sami matur suksma ngiring lanturang. Wah.